Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ студием щылажьэр Теувэжыкъуэ Ларисэщ. Къэбэрдей-Балъкъэрым иужьрей илъэсхэм хуабжьу социально-экономикэ зыужьыныгъэ игъуэтащ. Республикэм хузэфӏэкӏащ адрей щӏыналъэхэм якӏэщӏыхьэжу цӏыхухэм я псэукӏэр иригъэфӏэкӏуэну, къыщыхигъэщащ Къанокъуэ Арсен «Гъуэгумрэ транспортымрэ» журналым ирита интервьюм. А ехъулӏэныгъэр мымащӏэу епхащ федерал центрым щӏыналъэм хуиӏэ политикэм зэрызригъэхъуэжам, къелъытэ республикэм и унафэщӏым. Инвестицэ проектхэр зэрыдиӏыгъым, абыкӏэ шэсыпӏэу зэрыувым бизнесыр къыпэджэжащ. Иджы щӏыналъэхэм Къэбэрдей-Балъкъэрри яхэту я мылъкур къыхалъхьэ Урысейм и мызакъуэу хамэ къэралхэми. Ди республикэм и закъуэ инвестицэу къыхалъхьам и бжыгъэм иужьрей илъэсихым хуэдищкӏэ щыхэхъуащ. Мы гъэм щӏыналъэ кӏуэцӏ продуктыр миллиард 92-м нэсыну тращӏыхь, ар 70%-кӏэ нэхъыбэщ нэгъабэ елъытауэ. Апхуэдэуи мы илъэсым ди экономикэм капиталу къыхалъхьэну щогугъ сом миллиард 90-м щӏигъу. Экономикэр ефӏэкӏуэху, ахъшэ нэхъыбэ къыхудохуэ социальнэ ӏэнатӏэм, къыхегъэщ Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым. Иужьрей илъэсым ди республикэм еджапӏэу, сабий саду, спорт комплексу пщӏы бжыгъэхэр къыщызэӏуахащ, гъуэгухэмрэ уэрамхэмрэ жыджэру къыщызэрагъэпэщыж. Гугъэр нэхъыбэу епхащ туризмэм. Ар тэмэму лэжьэн папщӏэ инженер инфраструктурэр, псы, газ зэрыкӏуэ бжьамийхэр, электролиниехэр укъуэдиин, гъуэгущӏэхэр ухуэн хуейщ. Щӏадзауэ ящӏ Нартсанэ Джылэсу гъуэгу трассэм зэпищӏэнущ Псы Хущхъуэхэмрэ ӏуащхьэмахуэ лъапэрэ. Ар яухмэ, ӏуащхьэмахуэ и ищхъэрэ лъэныкъуэр зэӏузэпэщ щӏын щӏадзэнущ. Абы щаухуэнущ дунейпсо мардэм тет псы хущхъуэхэмкӏэ щеӏэзэ дунейпсо курорт. Си фӏэщ мэхъу а мурадхэр зэрытхуэгъэзэщӏэнур, къызэрыдэхъулӏэнур, сыту жыпӏэмэ ди цӏыхухэр лэжьакӏуэфӏщ икӏи губзыгъэщ. А хьэл-щэнхэр сэбэп мэхъу зыхуэдгъэувыжа къалэнхэр гъэзэщӏэнымкӏэ, къыхегъэщ и псалъэмакъым и кӏэухыу Къанокъуэ Арсен. Фигу къэдгъэкӏыжынщи, Къэбэрдей-Балъкъэрым и унафэщӏым и интервьюр зэрыщыту къыщытрадзащ «Гъуэгумрэ транспортымрэ» журналым. Абы фыкъыщеджэ хъунущ Къанокъуэ Арсен и сайтми. Республикэ парламентым и депутатхэм гъатхэ сессием и япэ зэӏущӏэм щыхэплъащ журналистхэм ехьэлӏауэ щӏэпхъаджагъэ зылэжьхэр уголовнэ жэуапым нэхъ ткӏийуэ ешэлӏэным теухуауэ жэрдэмым икӏи ар Къэрал Думэм къыщыхалъхьэнущ. Апхуэдэу яубзыхуащ цӏыхур псэун папщӏэ зыхуэныкъуэхэм я уасэр. Зэӏущӏэм щыщӏидзэм депутатхэр дакъикъэкӏэ хуэщыгъуащ щӏэпхъаджащӏэхэм яукӏа Къэбэрдей-Балъкъэр мэкъумэш университетым и ректор, Зыуэ щыт Урысей политикэ партым парламентым щиӏэ фракцэм и унафэщӏу щыта Жэрыкъуэ Борис. Япэу зыхэплъам ящыщщ медицинэ страхованэмкӏэ щӏыналъэ фондым и бюджетым теухуа законопроектыр. Ар тӏо еджэгъуэкӏэ къащтащ. Проектыр илъэсищым тещӏыхьащ. Мы гъэм къриубыдэу а фондым къыхэкӏыу медицинэ ӏуэхутхьэбзэхэм трагъэкӏуэдэнущ сом миллиардиплӏрэ ныкъуэрэ. Щӏышылэм къуажэ амбулаторэхэр район сымаджэщхэм хагъэхьэжащи, абы щылажьэхэм я улахуэр бюджетым хагъэхьащ. Сымаджэщхэр зэрызэгуагъэхьар зэран хуэхъунукъым медицинэ ӏуэхутхьэбзэхэми лэжьапщӏэми, къыщыхагъэщащ зэӏущӏэм. Къэрал дэӏэпыкъуныгъэ иратынущ фадэхэкӏхэр къыщӏэзыгъэкӏхэми. Абы теухуа законопроектым депутатхэр япэ еджэгъуэу хэплъащ. Ар зэхалъхьащ федерал законодательствэр нэхъ ткӏий зэрыхъуам къыхэкӏыу. Щӏышылэм и зым къыщыщӏэдзауэ производствэм и лъэщагъыр къызэрагъэсэбэп мардэ ягъэуващ, ар зымыгъэзащӏэ предприятиехэр зэхуащӏыжынущ. Апхуэдэу зэхъуэкӏыныгъэ халъхьащ акцизхэм къыпэкӏуэ мылъкур бюджетым зэрагъакӏуэ къызэрагъэсэбэп щӏыкӏэми. Мы илъэсым республикэм акцизхэмкӏэ къилэжьын хуейщ сом миллиардитӏрэ мелуан щиблрэ. Къэрал дэӏэпыкъуныгъэ щымыӏэмэ, бюджетым яубзыхуа бжыгъэм и ныкъуэр къыӏэрыхьэнукъым, жиӏащ экономикэ зыужьыныгъэмкӏэ министр Мусуков Алий. А гъуэгумкӏэ щӏыналъэ зыбжанэ ирикӏуащ. Законыр къищтэмэ, Къэбэрдей-Балъкъэрми фадэхэкӏ продукцэм и фӏагъыр иригъэфӏэкӏуэфынущ, къэрал рынокми ар щищэфынущ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Правительствэм и къыкӏэлъыкӏуэ зэӏущӏэм экономикэ, социальнэ унэтӏыныгъэ зиӏэ упщӏэу 20-м нэблагъэ щызэфӏахащ. Хьэсанэ Руслан псори къыхуриджащ зэгъэуӏуауэ лэжьэну. Арэзы зытехъуэ дэфтэрхэр республикэм и ӏэтащхьэм ӏэщӏидзыну хуагъэхь е парламентыр адэкӏэ хоплъэ. Къудамэм и лэжьэкӏэм абы зэхъуэкӏыныгъэ щрагъэкӏуэкӏхэм теухуауэ къэпсэлъащ узыншагъэр хъумэнымкӏэ министр Шэт Ирмэ. Муниципалитетхэм щыӏэ медицинэ ӏуэхутхьэбзэ щыхуащӏэ ӏуэхущӏапӏэхэр район сымаджэщхэм ирапхыжащ. Фондым къыхэкӏыу 390 гъэм къуажэхэм щылажьэ дохутырхэм компенсацэхэр иратащ, а ӏуэхум трагъэкӏуэдащ сом мелуан. Мы программэм и фӏыгъэкӏэ къуажэ амбулаторэхэм, поликлиникэхэм ягъэуващ ӏэщӏагъэлӏу 123. Куэд зэфӏагъэкӏащ хущхъуэ ӏуэхум теухуауи, ахэр щащэ тыкуэнхэм я лэжьэкӏэми. Мы зэманым ирихьэлӏэу министерствэм и лэжьыгъэр нэхъ зытегъэщӏар цӏыхухэм медицинэ ӏуэхутхьэбзэхэр зэрыхуащӏэ щӏыкӏэр егъэфӏэкӏуэнращ. Къапщтэмэ, республикэм и ӏэтащхьэм унафэ къигъэувахэр псори зэфӏэтхащ, къыхигъэщащ Шэтым. Ауэ узыншагъэр хъумэным и ӏэнатӏэм зыужьыныгъэ щыщыӏэхэмкӏэ ди республикэр адрей щӏыналъэхэм къакӏэроху, дыщӏигъужащ абы. Къищынэмыщӏауэ, зэӏущӏэм щытепсэлъыхьащ гъуэгу хозяйствэми, цӏыхухэр лэжьапӏэ ӏэнатӏэкӏэ къызэгъэпэщынми. Адэкӏэ гъатхэпэм екӏуэкӏыну бгы-лыжэ спортымкӏэ Урысейм и чемпионатым и къызэгъэпэщакӏуэ комитетыр ягъэнэӏуащ. Мы зэманым щытыкӏэ дызэрытым дунейпсо рынокым щыдиӏэ ехъулӏэныгъэхэр адэкӏи къыпытщэн папщӏэ Урысейм мы илъэсым и мурадщ гуэдзу тонн 2,2 миллионрэ мынэхъ мащӏэ кърихьэлӏэжыну. Ар щыжиӏащ Урысей газетым мэкъумэш хозяйствэмкӏэ и министр Федоров Николай. Къэрал дэӏэпыкъуныгъэри Урысейр ВТО-м зэрыхыхьэрэ нэхъ ехъулӏэныгъэ пылъу мэлажьэ. ВТО-м къызэригъэлъагъуэмкӏэ, Урысейм льготэ хухихыну хуиткъым дагъэ-гъэсыныпхъэхэмрэ щӏыгъэпшэрхэмрэ мэкъумэш хозяйствэхэм зыӏэрагъэхьэн папщӏэ, ауэ мы илъэсым зэрыщӏидзэрэ зытелэжьыхь щӏы гектарым теухуауэ субсидие хухахынущ. А ӏуэхум федерал бюджетым къыхэкӏыу сом 90 миллиард трагъэкӏуэдэнущ. Мылъкур щӏым телэжьыхьхэм псоми къаӏэрыхьэнущ, абы щыгъуэми ар елъытауэ щытынущ кърахьэлӏэж хадэхэкӏым и бэвагъым. Иджы мэкъумэш хозяйствэм и лэжьакӏуэхэр зытегузэвыхьыр зыщ, Гъатхасэм ирихьэлӏэу субсидиер къаӏэрымыхьэнкӏэ хъунущ. Ауэ къызэрыхагъэщамкӏэ, гъатхэ лэжьыгъэхэм щӏимыдзэ щӏыкӏэ, къапщтэмэ, гъатхэпэ мазэм и 90 пщӏондэ щӏым телэжьыхьхэм мылъкур яӏэрагъэхьэну я мурадщ. Къыхэдгъэщынщи, мы гъэм федерал бюджетым иджыри къыщагъэлъэгъуащ сом 2 миллиардих пӏалъэ кӏэщӏкӏэ щӏыхуэ къеӏызыххэм субсидиеу иратыну. Ар къагъэсэбэп хъунущ щӏыгъэпшэрхэр, хьэпӏацӏэ зыукӏ хущхъуэхэр, техникэм папщӏэ ӏэмэпсымэхэр къыщащэхукӏэ. Иджыри сом 2 миллиардищ щӏыналъэм я экономикэ программэхэр дэӏыгъыным хухахынущ. Пыдощэ хъыбарыщӏэхэм. Нобэ щыщӏэдзауэ Налшык, Прохладнэ мафӏэгу станцхэм нэхъ ткӏийуэ зэрыкӏэлъыплъ оборудованэщӏэм лэжьэн щыщӏидзэнущ. Шынагъуэншагъэ къызэгъэпэщынымкӏэ къудамэм зэрыщыжаӏэмкӏэ, мы оборудованэр ягъэуващ щӏэпхъаджагъэхэр къызэпаудын, къамыгъэхъун папщӏэ. Апхуэдэуи хуэунэтӏащ цӏыхухэмрэ езы станцым щылажьэхэмрэ я шынагъуэншагъэ зэгъэпэщыным. Щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, кхъухь лъэтапӏэхэм хуэдэу гъущӏыпэ къэзылъыхъуэ оборудованием цӏыхухэр икӏынущ, хьэпшыпыр интроскопкӏэ зэджэм трагъэувэнущ. Зэрыхуагъэфащэмкӏэ, нэхъ кууэ кӏэлъыплъынущ ныкъусаныгъэ гуэрхэр къыщагъуэтам деж. Мы лэжьыгъэр псори компьютерым пыщӏауэ щытынущ икӏи оборудованэщӏэм ирилэжьэн папщӏэ транспорт шынагъуэншагъэ зэзыгъэпэщ инспектору ӏэщӏагъэлӏу тхущӏ къащтащ. Абы и ныкъуэр мы зэманым ирихьэлӏэу лэжьыгъэм хурагъэджащ, мы оборудованэщӏэм текӏуэдащ сом 2,2 миллион. Аращи, ди зэман и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэм щыгъуазэ фыхуэтщӏынщ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Гидрометцентрым хъыбар къызэрыдигъэщӏамкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм пшэ щытелъынущ, щӏыӏэр 1 градусым щынэсынущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ щӏыӏэщ, махуэм градусибгъу щыщыӏэнущ, жэщым градусыр 90 щынэблэгъэнущ. Тырныаузи щӏыӏэр градусиблым щынэсынущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ пшэ щытелъынущ, ауэ хуабэр градуситӏым щынэблэгъэнущ. Прохладнэ, Май куейхэми хуабэу 1 градус щыщыӏэнущ. Тэрч, Лэскэн районхэми апхуэдэщ. Къэщкъэтау къуажэми пшэ щытелъщ, хуабэр 1 градусым щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми хуабэр градуситӏым щынэблэгъэнущ.